Hello, Joanne? Dinilaw ti persons with the Disability Affairs Office at ti may isang establishmento bawa na ti priority lane na iti syudad ti Lawag. Daguan ni Mr. Christopher King Medina, TPDO Officer 4, iti syudad. Kanayon da nga monitor saan laing at ti na ito ding aldaw apan nagbisita da kadagiti establishmento. Imbatad na masansan ti panang questionar kaya na panang bildaw da iti may sa agroserya na si dagiti Kapitolyo gapo iti kinawan pagpilaan dagiti senior citizens PWD ken masikog iti pagbayadan sa deti babaenda. Kinunana apasaray makita nga da iti makuna a priority lane ngem awan ti mga tendar kadakwada isip gapo na nga iti regular lane ti pagpilaan letlaeng dagiti masiknan. Inulawag na at ti monitoring da ket may basar pa iti pan naka-experiensyada nang nangruna no gagangay nga da iti mapandagatangen ngem saan nga maiserbi kadakwada dagiti pribilegyo. Dengintay man dati paset iti panagasarita ti PDO officer iti syudad ti Lawag. Agad ka, Idol Joanne, ket point of adjustment pala ni Detoy. Okay. Amin ka dito establishment agad nakasagana amin ni Pascal da amin nga priority lane kada da amin iso ti obra amin no kwa kasi kaslamit ti kakabsat tayo ako dami to opisina antay dito nga PWD no mapanggumatang that alone is monitoring kasi makita tayo ni dati pribilehiyo wenwan. There are cases apo nga madlawming undated da kami mismo datayo iti opisina ti mapan makisarita kada kwada apo ibagamin no apay nga kasya masapol detoy kasi talaga nga linteg ket haan nga daw-dawaten ti PWD DJ apo inted ti gobyerno nga pribilehiyo. Ikang kahit example apo ada may sang establishment dito nga kanayon mi papanan at the monitoring ni apay awang priority lane ito'y pagbayadan nyo dito'y baba ti establishment yun medyo nga to adda. So kanayon mi ko lang attention ingan at sumur damit nag-init kan damit ti priority lane na apo DJ. So tatta apo tikit kitahin tayo bigay ngamin nga ba nag-apuit ato di makikita tayo the priority lane na ngem no the PWD nga mapanijay ti pagpilaan da di regular lane. So kanayon mi questionan if can I name some when no madiapo kaya ako so kanayon mi nga ko lang ti attention da isong ibagak pa kadakwadan nga eventually no kanayon na kasi tubra yung suratan da kayon ton ta questioning no apekas jay talinteg dito apo. So kas mabili kay baga apo nga constant monitoring apo every week every month tuloy-tuloy monitoring. It's not just a adda ngamin tay monitoring ni apo ag monitor kami usually at the end of the quarter ngem di jay monitoring ati talaga sursur kami dati pinag-monitor nga bagbaga apo ket oray awan schedule na no adda papanan mi makita mi kasi ma-monitor that is considered monitoring kasi damdamagi mi met ako no implementar da di jay programa tayo para privilege PWD. So that alone ako is monitoring. So from time to time ako tuloy-tuloy ti monitoring tayo. Haan lang ade tay gapo tay in schedule tayo sulat masurot ako. Ti paset ti panagsarita ni Mr. Christopher King Medina, ti PDO Officer 4, iti syudad ti Lawag. Okay. Ulit sa isim nito ulit sa oresyak maulawak no yan nati pag urno sa kadatin. Okay, Idol Joanne, going back kadatin baga ng ni Apo Pidaw Head. Sa Asideg Capitol, kitdakil man nga kantsaw deta no Asideg ta Capitol. Anang establishmento ti awan ti PWD nadta. Apay na narigat na kami baga. Ti groceria Idol Bernard. Grocery nga Asideg ti Capitol. Dati ko kwati kwa, dati hyper haan. When Idol Bernard. Iso, ket SM pa data? When iti baba nga min Idol Bernard awan ti pagpilaan yung ije nga to at ket nongorod ti gatangen lang deti individual ket ita baba. Ang muli pa ilang iso na tatlo makapagpila is nga questionnaran deti Idol Bernard. Anamot ko na deti administration iti SM hypermarket. Ka-DJ mo na Idol Bernard ipatungpal da ko na timely laeng nga handa nga nakabaybayag detang establishmento tatada pa lang nga ipatungpal. There's something wrong with their administration. Wan nga rod Idol Bernard ito nga
DJ penangmon monitor at ti daw isumet din ti gundaway da nga nangikabil ti markings na nga ije ti pagpilaan dagiti PWD senior citizens ken masikog ngem no daduma Idol Bernard awan ti mga tendar iso nga no daduma may papada ka dagiti regular lane latan tapno makapagbayad da Idol Bernard. Madi dapat ket DJ ti adda makita damot at priority da nga ro DJ in every day of transactions kadigiti mga establishment or business establishments adalata masikog adalata mo ti nataengan adalata mo digiti PWD saan ka di? Aman, Idol Bernard. Because this lane not only serves digiti differently abled person or PWD no digiti karaman ka digiti natataengan ken digiti marigatan nga makapagna kalay sa amin ang adarangkap ti bagida Idol Joanne. When? Kaya anong point nila doon na parang ngayon lang sila magbibigay action about this matter? May isa nga min dati Idol Bernard. So nga barbareng may patong palmet lang hindi ti duwa. Babakin nga to nga min dati pagbayadan Idol Bernard. Babakin nga to. Ngem tatan ti agdama baba nga to ti adda. Adan nga duwa Idol Bernard ngem DJ nga road masansan nga umat mga tendar ka dito may samanen. Supay ano nga ta di da nga ta kasi kat amom di da duma nga kastoy nag-violate da kasi kat maiparikipanda pa ay sa nga kasay. When iso ko na at alinteg deta it is already a law. Kung ako na naitatay no tuloy-tuloy laeng detoy akit masuratan da lokos pagarigan na handalaeng tumungpal akit baka nakarkaron ton deti sanctions sa Idol Bernard. Ay apo ay malaksid iti data in fairness ka digiti nagduma pa nga negosyo iti syudad Tilawag adapay nag-violate. So far DJ matpailaeng ket ti Idol Bernard kem lokos pagarigan laeng adamit ti monitor dagiti luglug wala dagiti maseknan mabalindala nga human ATP daw office Tilawag City ta maaksyonan ngin sige daw na makulan ti attention da Idol Bernard. Dapat lang atapno ano na ganan fair and square datoy mapaspasamak iti syudad ti Lawag Idol Joanne. Adya malamao sa rating headseten maulawakon. Okay, any more? Kabayatan Idol Bernard TV ang pailaing ti Person with Disability Affairs Office ket nagun-udan met UTC na iti kangatuan agrado 100% functionality rate para iti tawen 2022, 2023 ken 2024. So iti ket resulta iti assessment ti Department of the Interior and Local Government iti Lawag City. Iti ket mangipasingked at ti gobyerno syudad ket tapasnek iti panang tratar na kadagiti kasapulan dagiti adaan rangkap na pabayen kadagiti na dumaduma programa tapno mapaimbaga ti salunat physical ken kasapulan dagiti pay bilang PWD. All right. So congratulations to PDAO nang nangrona iti Lawag City kadigitoy nga Gundaw. Any more Idol John? Siya pala iti damag iti PDAO kadwa iti 99.5 Lawag Idol John Gistin Tata or MN.